te, tupa Seigoulen te lou ahin, abol ahi u le nao in, abol sao sao ding ahin. Thanop um lheh jeng e, alu ho hi. Gelnal te hi imalam, imalam a advance hi isuhmil lou diu ahi. Hichun thanom tah in ka u Henlen pa, ka u Seitinthang toh jong ka ve le in, joptha jong tho aseuvin, thanop um lheh jeng in ahi, veuvin alu ho hi. Har jao lou alu hi hon neh kit diu ahin. Thanop um lheh jeng e. Joptha tiu government in tha eipeh hon chu gelnal ten ta hi. Seltho tiu, seltho pai chu. Ka set pai pai u hi. Seltho pai set ta kop chun tuikul lou hang ka sem pai pai uvin kho le. Gogo ten phatecha an sem le nga jong ineh kha kit tho tho diu ahin. Anoi lang khu tho a pang tho tho kit na hi. Hichun tu jingkah jong ka kiphel the thu uvin. Ka tunu, ka chanu Chongnundei jong akon in. Langa jong khun mi khat ana kon kit in. Jingkah tha ga kimu tho, mel ga kimu to khom mong hi. Nom tah hi je. Alim u jong mu nom sao sao diu ahin. Gollhang Lalboi, Kumlhun lang le. Umpi um thei ding dinmun a ginmo. Tan ka be pa. Ka u Sonmang nu ahiuvin. Ka u Hatneithem nu. Ka ni Inpi nu ahin. Ahoi thei lheh jeng uve. Kipa me, thanop me, jingkah exercise, jingkah sen kon thei leu hen nom nalai ding. Ka sung lang ga ve kit tau te. U Thang jong hung vah le len, anom chom lheh jeng e.